бойы болған сөзі жылман кімді көрсем мен сонан бетті бастым қатты састым тұра қаштым жалма жан өз ойында тұл бойында бәр мәні жоқ бендесі Түзде мұрзаң үйде сырдан сөзі құлжаң еркесі Тас құрасы, мал сұрасы Бермеген мен кетісе Адам аулап сыпыра саулап Байды жаулап жетісе Құдыртқан, жұрт құтыртқан Антын арын сауда Бұтты шапты, үй санатты Байдан атты алмана Кедейі ер, кеселі зор Малды байдан сауда Аш көмектің, жем демектің, бос қалектің орны жоқ Су жығар ма, сөзі ғар ма Сыпыра жылмаң жел бұған